Nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb. Muaj ib tug niam tais na yom, koj hais rau kuv hais tias kom kuv tuaj thaij tus me tub neeb uas hnub kuv thaij rau hauv fev no rau nej sawv daws tau saib na yom, ces koj xav kom kuv tuaj thaij lawv lub tsev thiab thaij nws niam thiab nws cov neeg rau koj saib no, seb lawv nyob vaj tse zoo li cas no. Yog li ntawd ces tam sim no kuv tuaj txog ntawm lawv lub tsev lawm na, kuv tuaj txog ntawm lawv lub tsev lawm ces tab tom ncaj uas Neeb thiab Neeb niam nkawd tab tom mus hauj lwm los thiab, me ntsis hauj lwm los thiab ces kuv los txog ces Neeb nkawd tseem nyob ntawm no na. Nyob zoo os Neeb. Koj tab tom mus dab tsi los? Ua si los puas yog? Yog li ntawd ces no kuv tuaj thaij koj thiab nej lub tsev mus rau lawv saib na. Tuaj thaij nej lub vaj lub tsev thiab koj niam nej sawv daws mus rau lawv saib na. Coj kuv nrog lawv mus saib nej lub tsev ho, mus hauv nej lub tsev. Na, peb nyob rau ntawm lub zos no mas kho siab tshaj plaws li na. Sab no pem ces hav zoov xwb os. Peb yuav mus lawm hauv no lawv lub tsev ces zoo li no xwb na. Lub tsev zoo li no xwb na. Nyob zoo os. Tus ntawm no ces yog Neeb niam os. Tus zaum ntawm no ces yog Neeb niam na. Tus ntawm no ces nws yog Neeb os, ho tus sab tom no ces nws yog Neeb tus muam na. Nej vaj tse no tsawg leej ne? Koj tus tub hlob sawv khiav mus ua si puas yog? Lawv lub tsev ces zoo li no xwb os. Lawv tsis muaj txiv ces tshuav lawv pab niam tub nyob ces lawv nyob lub tsev zoo li no xwb na. Lawv lub tsev zoo no xwb os, lawv ib lub txaj ces yog nyob rau sab hauv no. Zoo li no xwb na, nej cov xav xav pom tias no lawv nyob lub vaj lub tsev zoo li cas na yom, ces lawv nyob lub tsev zoo li no xwb na. Yog tias nej pom nej leej twg ho hlub tshua txog thiab no ces leej twg xav pab dej siab rau nws thiab no los kav tsij hu los rau kuv, kuv mam li no qhia lawv tsev neeg no rau nej kom tseeb tshaj no na. Leej twg xav pab los kav tsij pab los na. Lawv txom txom nyem lawv tsis muaj txiv ces no lawv nyob lub vaj lub tsev txom txom nyem li no xwb na. Li ntawd ces kuv yuav coj nej mus nrog Neeb niam tham yom. Ntawm no ces yog lawv lub txaj na, txom txom nyem ces txaj chaw ces zoo li no xwb na. Txom nyem lub caij ntuj no ces yeej no no kawg nkaus li. Tus tom no ces nws yog Neeb tus muam na, Neeb tus muam ces nws mus kev tsis tshua tau heev yom, nws sab ceg zoo yam tsis muaj zog thiab ces nws mus tsis tshua tau kev heev thiab na. Ces nws mus kev ces nej twb pom nws ua neeg pauv li ntawd xwb na yom. Ces lawv tsev neeg no ces kuj yog ib tsev neeg uas txom txom nyem kawg nkaus thiab na. Neeb los nram no, Neeb los nram no los qhia koj lub qhov muag seb yog ua cas koj lub qhov muag ho mob koj rau lawv na ha. Es niam tij yom, ib yam li koj sim piav me ntsis hais tias no tus no tij laug ntawd nws ho xiam tau tsawg xyoo no es nws xiam tau tsawg xyoo no es nej nyob hauv nej lub vaj lub tsev no nej txom nyem li cas, nej khwv kev khwv noj khwv haus li cas, txom nyem li cas no ces koj piav qhia rau lawv kom lawv, thiab koj ho tham ib los seb os no, koj lus ntawm koj niam seb li cas, muaj dej siab dej ntsws leej twg no xav pab koj no los ho pab los kom koj txhob txom nyem thiab. Es zaum no kuv ho teb os, peb txom txom nyem, peb muaj muaj mob na, peb tsis paub mus khwv qhov twg, peb txiv ces xiam tau 10 xyoo no lawm. Ces kuv cov me nyuam muaj muaj mob ces peb yeej tsis pom qab mus khwv qhov twg li thiab os. Tej thaum ces muaj kev mus ua zog ces mus ua zog li ib hnub ob hnub tej, ces coj los tsuas txaus no ib ob pluag ib ob hnub xwb. Ces yeej tsis muaj txoj kev yuav mus qhov twg yuav mus khwv tau ib pob li na, ces yeej noj li no nyob li no raws qhov nej pom xwb. Ces hais rau nej cov kwv tij sawv daws, rau nej cov phooj ywg sawv daws, leej twg pom ho pab hlub no los ho txhawb me ntsis dej siab rau kuv cov niam tub ntsuag no thiab es ua nej sawv daws tsaug. Ho yog sawv daws ho tias pom tsis pab hlub los tsis ua li cas na. No tham li ntawd xwb os. Es niam tij yom, nug koj ib los no thiab yam li no tus tij laug ntawd nws mob li cas nws ho tau tso nej tseg lawm, koj sim ho piav kom seb yog vim li cas nws ho tso nej tseg thiab. Ho los mus rau tom tias koj ob tug me nyuam no es nws ho muaj mob li cas thiab nws ho ua li cas, koj tus me tub Neeb no nws lub qhov muag thiaj li ho zoo li ntawd ho tsis pom kev zoo thiab koj tus ntxhais nws ho mob li cas no yom. No ces kuv yuav los teb rau nej sawv daws paub os. Peb txiv ces yog hais tias nws mus khwv nyiaj na, nws mus khwv nyiaj ces nws mus noj tau nceb tau qee yam tsis zoo ces ntshe nws mus raug dab xwb. Ces los txog ces nws cia li mob heev ces nws cia li tso peb tseg lawm tau 10 xyoo no. Ces peb yeej nyob txom txom nyem li qhov sawv daws pom sawv daws tau paub no. Hais los mus rau ntawm cov me nyuam ces kuv tus tub hlob ces yog tus muaj mob na, ces coj mus kho rau hoo maum ces coj mus phais plab ob peb lwm ces tus me nyuam ntawd sab sab heev li os, ces nws yeej ua tsis tau hauj lwm dab tsi nws nyob xwb. Ho los hais txog ntawm tus ntxhais ces thaum ub ces tau nws los ces nws muaj mob ces tsam no nws sab ceg txhav tsawv ces nws mus tsis tau kev, ces nws pab tsis tau kuv dab tsi li. Ho hais los rau ntawm tus tub ntxawg ces thaum ub nws muaj mob ces nws ua qoob ntshe thaum ntawd tsis paub dab tsi, ces ua qoob nws muag lawm no cov me nyuam thiaj li thav tawj tas pab lawm ces thiaj tos kuv ua rau noj xwb. Ces tsam no kuv laus zuj zus, kuv lub zog tas zuj zus ces kuv muaj mob thiab ces kuv niaj hnub mus kho mob xwb, ces yeej tsis muaj ib txhiab nyiaj mus kho li. Ces cov me nyuam no muaj mob tas tus ces kuv tib leeg xwb ces thiaj txom txom nyem raws qhov nej sawv daws pom no. Ces kuv xav tias nej leej twg ho pom txog ho pab cov me nyuam ntsuag ho pab txhawb siab los ho txhawb me los cov me nyuam, ho sawv daws tias pom txog ho tsis pab muab no los ho tsis ua li cas thiab os. Es niam tij, koj qhia tias ib yam li koj nyob, koj yog tus niam dab tsi thiab koj nyob lub zos hu li cas no kom lawv thiaj li ho paub tias no koj nyob rau lub zos thiab lub teb chaws twg, tus leej twg lawv pom lawv ho xav muab dej siab pab koj li cas no los lawv thiaj li ho paub tias muab los pab rau koj no yom. Ntsis no kuv rov qab los teb nej li no, kuv yog tus niam Sawm os, kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj os. Kuv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj hu lub zos Vib Yam no, teb sab nram no. Nej xav pab dej siab los ho pab me me los rau, ho nej ho hais tias tsis pab los tsis ua li cas, ho nej ho tias nej pom txog txom txom nyem li no, cov me nyuam muaj mob ntsuav nej ho pab tsis tau los tsis ua li cas, ho nej ho pab tau los ua nej tsaug na. Li ntawd na, nej cov xav xav pom ces kuv tuaj thaij li no rau nej sawv daws tau saib kom nej pom tseeb tseeb hais tias lawv zoo li cas na. Ces lawv pab niam tub ntsuag no ces tus ntawm no yog ntawm ziab ntawm kuv ces kuv hu ua niam laus na. Nws yog tus niam laus Sawm Hmoob Vwj yom, Hmoob xeem Vwj nyob rau ntawm lub zos Hib Yam no na. Yog tias nej leej twg cov nyob ze ces tej zaum nej yeej paub thiab os, cov nyob deb deb ces nej kuj tsis tau paub thiab na yom. Ces kuv kuj qhia tuaj thaij lawv lub tsev li no rau nej sawv daws tau paub tau pom hais tias lawv kuj nyob txom txom nyem li no xwb na. Lawv lub tsev ces tuaj sab tom no ntsia mus ces zoo li no na. Lawv lub tsev me me aiv li no xwb os.